Siarum kido constituency in koira trok bong kaching thurdun kawin nayang bong ke lakhasur kep amreng constituency ta isilo. Bangso constituency ke parlo juriken deng pen kilometer krep hoso se Rongmanpi Kroa Rongamika Rajan Kroachor Sapi Tisopi kedam tang chiti ni phai ke parni keso ke tan pigajok sai chok je peja e pen char chong ponsi juriken deng an keso ka chelang jia phan chewananglo. Rongmanpi arong laki non head jong pen arong kalilo. Bangso Rongmanpi arong laki ha koreng ke lokatum India lo nang kido tipahut pen sitami hadaka radatum rong shukimetlo. La bangso Rongmanpi hawaralong hello British mate areng ke lokatum hithi sitami bitekanglo. Bangso hithia men laki bot bazar puhelo. La sila bangso nonan ke ningkan pharu si par era phi anta kaching thurbo ke chujeng bazar ta avilang. La sila pusona dim ke isiatum komentulo ke rap ke palidamji. Yang perlu pula jadi jual ke kesu ke siksa la petang hello la kahai tuliram saran le ngarap te ni orang pari punya ni dah milu bu Abang rong toksi arat akisung abang ke tini bangket teklong lo la ku hema asor lo rajan kru acor sakti tisopi alang lagi suara di dingpig lo dame ada tak kisu celang bom tak uli dah lo wai kit sini la sekini la kocuti alang ke lagi fasing tu bang bom lo la abang ke lo kasi tuara akisung bang lo amreng la langroi cak lo masih amreng ta delong abe bonta kabor ilo pusi nang cekabor ilo marang lo manang le lo la si non ka tim karbiang long mate karbiang long ke tikiding atum phanga chuning rialam thibang la ko helo prabjin pen nili tuma phan la bangso la am i pen am lenga dak la bangso rong along prabjin pen ani tum mesen abar sai mate tuar mesen nangi piji la pen delong nangi piji phansing nili tum la so media chu pen ani tum la karbiang long ke tikiding phan pachini lo bangke hok lo la ta na la mesen question lo itum hadak rong pen dak jiri kine kan bangke la ke kupine ahem kong long pen pelen itum ke bangkali PAJ pen sini itum bang hini bang thon punang char chong sini itum bam do Nona porahut la pusona kisung ke pho laki kicheng silo pu kali kedam tangar ni pusita me kisung apong lo la pen ki thi pusita me aphai do lo pusi hadak ki do we karara tum pen ning chepon ke pho ke thenai adim pulo te lage ni tum adim hello Lumsajar Umta-ap sarucha Rongmanpi Umta-apam Rongparbi lahai rong hello along hello la pen ke pangbar dame nyahang karbiang long along lage news along ta theklong bom lo lage borpung tarapung hala swat teng lo ni tum ki sungta la alang le keso ruini bak dulo rong ta chelang bom lo se ta chelang bom lo un edalo alang itu masih rong isi cing wai lo la pugali lo jiringan deng an peje apa ta chepon dan nak cing wai si rong isi cing rum cerap citu si ni tum peje apa ta dan cewan kok lo la son page apen ke suka cewan non si ke cengsi lang mala pen so prang bena do rang da do lo la nili hema sora mata di fu chepon huta nili ha amla da paman si ni tum chepon nang lo ala ga delivery cash si chepon nang lo kasi la son na kisung dupik lo achame dam nang ta dulo la son na kisung pen la si la hai kisung pen ke jogji aphan ake hai Dr. Tuliram Ronghangsar phanta chuning riparlo News report KTV News